Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Revelashon kapítulo shete vèrsikulo nuebe. Despues di e kosnan aki mi a wak, i ata, un multitut grandi ku ningun hende no por a konta di tur nashon, di tur tribu i pueblo i lenga pará dilanti di e trono di e Lamchi bistí na paña blanku i ku rama di palma den nan man. Kerido oyente, Bo a tuma nota di e kantidat di hende ku lo bai tin den shelu? Bo a ripará kuantu ta e kantidat di hende ku e versíkulo aki a menshoná? Les'é ku mi un bia mas. Juan a bisa, Despues di e kosnan aki mi a wak. I ata, un multitut grandi ku ningun hende no por a konta. Wèl, wèl, asina tantu hende den shelu ku ningun hende no por konta. E ansiano Juan ta bisa ku e number ta dje grandi ei ku e ta inkontabel. Hendenan di tur nashon, tribu i lenga. Ami no sa di bo, pero mi no por wanta mas pa topa ku tur esnan salbá den shelu. Mi no por warda mas pa e dia ei bira un realidat. Ya mi e imaginá mi kaba un shelu yen di chines, yen di haitiano, yen di kurasaleño i yen di portuges. Beibel ta bisa ku hendenan di tur nashon, tribu, pueblo i lenga lo ta pará dilanti di e trono i dilanti di e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ki un dia glorioso esei lo ta! Hasi bo máksimo esfuerso pa bo bisti paña blanku di salbashon i pa bo tene den bo man e rama di palma di viktoria. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo Reino bini na nos. Laga kada un di nos por tin un parti ku bo riba e gran dia ku e multitut di esnan salbá lo para dilanti bo presensia. Den nòmber di Hesus. Amèn.